Kawéntenan wisatawan ka Bali kakantenang ngakéhang malih 17%, nanging PAD-ipun kakantenang nedunang. Wiwilanipun santukan akéh sané masaing nyiagayang akomodasi pariwisata antuk pangarga sané murah. Wakil Gubernur Bali Cokorda Arta Ardana Sukawati maosang, panincap pangrauh wisatawan ka Bali kakantenang matungkalik sareng PAD sané wénten. Wiwilanipun majanten sangkaning wénten sané iwang. Tawi malih akéhan wisatawan sané rauh ka Bali wantah ngruruh genah wisata sané anyar, saha nénten ngutamayang ayah-ayahan sané becik wiadin mael. Sangkaning punika Cok Ace sané taler pinaka Ketua PHRI, nyarengang samian angga nees kebocoran sané wénten sané prasida nedunang kawéntenan PAD. Jadi, itu tadi kondisi real kita, memang kita harus melakukan sesuatu. Saya yakin teman-teman industri sudah setengah mati, ini sudah nafasnya sudah sengal-sengal dan sudah berusaha menekan biayanya dia seefisien-efisien mungkin, dan sudah promosinya habis-habisan dan lain sebagainya. Tapi kondisi tidak bisa kita hindari karena memang ada persoalan-persoalan. Tadi beberapa angka saya sudah tunjukkan, angka kunjung kita meningkat 17%, tapi okupansi kita menurun. Kemudian kalau kita lihat PDRB kita, Badung 70 triliun, tapi PAD-nya tidak signifikan. Ada hal-hal yang bocor. Ke mana bocornya? Itulah kita carikan jalan keluar. Dan sepenuhnya kita berharap action langsung dari pemerintah, baik pemerintah kabupaten, kota, dan provinsi khususnya yang masih dalam lingkungan saya. Itu kita akan lakukan ke depan. Kadis Pariwisata wiadin Ketua Badan Promosi Pariwisata Daerah, BPPD, Kabupaten Badung, taler nyanggra becik pangupaya midabdabin regulasi devisa sané ngranjing saha midabdabin kawéntenan budgeting. Pariwisata taler mangda kautamayang kalimbakang ring wewidangan Badung. Tiosan punika midabdabin asosiasi pariwisata sajeroning nincapang promosi destinasi pariwisata Badung. Antuk punika PAD Bali kaptiang prasida sayan nincap. Indra Wijaya, Bali TV.